Azul, azul, ass-agi-nni ad nebdu la balade-nneɣ deg umkan-agi-nni, la cinémathèque n Tizi Wezzu, ad nawi abrid n lycée Ɛmiruc. Voilà, aṭas n wid yeɣran dinna, ad nruḥ ad nelḥu, ad nwali d acu yellan d ajdid, qqimet-d yid-neɣ. Voilà, tagi la cinémathèque n Tizi Wezzu. Tura ad nebdu ad nleḥḥu ar dihina. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nruḥ gudda gudda. Yebbuḥra lḥal i ṣṣbeḥ-agi-nni. C'est bon. Ad nruḥ arma d lestad-nni n Polyvalent. Tettwalim qrib ad naweḍ ar l'arrêt n Buxalfa. Anda yella le bus-ina. Dagi c'est un stop, il faut marquer le stop. Ma d hna l'arrêt n Buxalfa, atan le premier bus i d-yewwḍen ṣṣbeḥ-agi-nni. Ar d asawen la Haute Ville, bien sûr. La Haute Ville d asawen. Wagi yettawi, donc, ar lycée Ɛmiruc. Hna l'APC, i tt-tettwalim dihina. L'APC n Tizi Wezzu. Voilà. Ad nkemmel. Abrid-agi yettawi bien sûr ar Buxalfa. Umbeɛd, diɣen uqbel Buxalfa yella l'Institut des langues, l'université. U diɣen yella lycée Lxensa, mais atan les établissements akkin akkit hudden-ten bac ad ɛiwden ad ten-bnun. Ur neẓri anda tessaweḍ temsalt tura. C'est calme, akka tettwalim i ṣṣbeḥit. Mazal ur tewwiḍ ara d 6, d 5:30. Nettkemmil. Nettkemmil, nettkemmil. Ad naweḍ arma d la Maison de la Presse, syin ad nṣubb ad nruḥ ar wennar n, syin ad nruḥ ar wennar n Polyvalent neɣ Ɛmiruc, lycée Ɛmiruc. Ad nwali wanda wwḍent tlufa dinna. Aṭas n les sportifs i d-irezzun ṣṣbeḥ ar dinna. Voilà. Voilà, voilà. Nettkemmil. Lɛali les balades di ṣṣbeḥit. Ur yeqwa ara lɣaci. Waki, c'est un chemin de traverse. Voilà. Akka tettwalim llan kra isigna iwsawen. Mais ur umineɣ ad d-yewwet ugeffur. Akka ar deffir, ansa d-nekka. Dagi la direction de l'éducation yellan iwsawen-agi. Nettkemmil akka tettwalim, ttalin-d lbaṭimat ijdiden dagini, Allah, Allah. Voilà. Bennun, bennun Leqbayel. Bennun mačči d kra. Voilà, qrib ad naweḍ ɣer la Maison de la Presse. Ad nezger ar tama-yakini. Wagi d itbir, yufa-d iman-is weḥd-s dagini. Ha. Ha, ha. Attan la Maison de la Presse. Asmi tt-fetḥen, iga-s ad tili d tameɣra. Ad ferḥen yes ineɣmasen. Malheureusement, yiwen n lgrup akkenni yesker ccwal dakini. Ha-tt-a, semman-as s yisem n Malika Ayt Weɛdiya. Yiwen ujurnalist, ɛla kulli ḥal, ad t-yerḥem Rebbi. Dagi la maison de la presse. Ar tama-yin, bien sûr, c'est le lycée Ɛmiruc, dagi d Lxensa-wagi. Ad nkemmel. Ad nawi abrid-agi bac ad nṣubb arma d le stade n Polyvalent, axaṭer ur ẓriɣ ara ma yefteḥ syin neɣ xaṭi. Ddut-d yid-neɣ. Aql-aɣ dans une zone umi qqaren les Tourvillards. C'est le premier lotissement i d-yellan dakini. Imezwura, bien sûr, profiten, wwin akal lɛali. Imir yettbin-d imekwan-agi ibeɛden ɣef tlemmast n temdint. Mi tura qqlen d nutni i d talemmast n temdint. Les Tourvillards akked les environs akkenni, akka i s-qqaren. Voilà. Et voilà. Panneau-yakini, lmeɛna-s ur ilaq ara ad tedhuḍ, ad telḥuḍ sya. Voilà. Voilà, c'est un sens interdit dihin. Qqaren-as la rue Lqeccaɛi Remḍan. Voilà. Voilà, nettkemmil. Tura ad nali ɣer wennar, ar wennar n Polyvalent. Ad neḥseb les marches, akkenni ar dagi, 30 les marches. Ad nkemmel. Jusqu'à présent, 50 les marches. Ad nkemmel tikini. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61 les marches. Hay. 61 les marches. Bac newweḍ-d dagi. Hay. Ad nerwet. Muqel amek muqlet amek i terwin unnar akini, dakini. C'est malheureux, hein. C'est malheureux. Ah. Annar-nni n handball, rwin-t malheureusement. Acuɣef akka? Ayen akka? Ayen akka? Ayen yefsed. Subḥanak Allah, ad s-tiniḍ kerzen-t. Ad s-tiniḍ kerzen-t. Ba, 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 ba. Muqel, muqel. Muqel amek i sxeṣren, la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Hada umkan nniḍen qelɛen-t-id complètement, sfesden-t dagi diɣenni. C'est malheureux. Voilà, mais le terrain de football, apparemment, yeslek. Yeslek. Terrain de football. Ma d win n handball, kerzen-t. Ssalin ibawen deg-s. Anna d ifassen n leɣder diɣenni, amek i s-ssefsaden dakini diɣenni. Hada amek i t-id-kksen. Ha. Ad as-awin d lycée Ɛmiruc. Apparemment, tesṭalli yiwet tkebbanit bac ad tebnu. Akka tettwalim, ttbinent-d les roulottes. War d asawen-ines, ttbin-d une bétonnière, une bétonnière. Lmeɛna-s, bac ad tebnu. Voilà. Muqel, ttekksen-t-id am leḥcic. Ha. Ttekksen-t-id bac ad sfesden annar. Est-ce que ça dérange ? Ça ne dérange personne, acḥal n lesnin ayakini. D amkan lɛali. Bas ssnent. Voilà. Ihi akka, ad d-iniɣ tanemmirt i wid i d-yeddan yid-neɣ i la balade-akini. À la prochaine, tura nruḥ ad nṣubb ar tama Saɛid Ɛmiruc, ad nkemmel f uḍar. Mais ça, c'est une autre histoire. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Aywa. Aṭas les sportifs i ileḥḥun akka dagini tura. Kul ṣṣbeḥ akkagi, individuel. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.